grabe yung amin kakabsat. Buy-buya. Tata kami manan nga makapag-live. Yes, of course. Kaputa, pimanawon di bisita ta. Isong live tan. Nga, apay ta, microphone mo, balong ka awang mo ti... Foam na? Foam na. Apa yan, awan? Pampalamoy ti boses dahil. Just kidding. Okay, good evening. Kata kayo amin. Kuyang Sir Bayani Rimando has joined. Good evening kang kata. Nyaman ti kukuam dita. Kapapiras ti manok. Actually, apo, adaman na kaya na tayo manok mi ditoy. Ang apa namit ininot nga tinuktok-tok. Dati itlog na dati upang nga nagapupay di farm wala di vegan from our friend there. At dati farm na wala ang tinuktok na inibusan na dati itlog na dati upa. Isong ito na minsan, no nalpas dan to nga nagsiping nga isi namin to niya maisan. Tapno makabuumat. Ayan, nagkarumot di FDD nga manukan. Ngaruda, kas pangurugro kami, kaaruba, dahil man timay isang kasunata, may paay kata kayo amin. Myra Javier, good evening kayong ka. Mark and Angel Fred Cristobal. Mary Gonzalez, good evening mga idol. Here, watching you again. Engineer Mark Alfred. Bibuyan ni Desire ni. Wow, good evening kayong ka ading. And pakibagam kini mother. Nga agbuya da ipatantabay na ng television. Ngarod, 52 nga dagos ti viewers sayo. Ate, hello, good evening. Ate Fel and Peter De Boer. Ayan. And malagbuya nga issue once. Yeah, adaya. Okay. Yung nga to, i-scan mo bin. Kadagiti members po ti Isabela United Artists. Nakakita ko tayo ni Diane de la Cruz. Hello, good evening, ading. Agsagay-sagay ka, ading Diane de la Cruz. Daling mo ni Bethel ba? Bethel. Bethel. Better luck next time. For our first piece, agor kang arot makita naman tayo na saya nga sonata ta. Dito yan. Yeah. Chumat ka. Tcha-tcha. Aha. Nagpudot. Sa limuot. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Wear your headsets, Karuba. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Ay nagtansi abuya and ti cha-cha-cha-cha Ilocano. Aglalo no budaan nagtaragsik ni Ilocano. Rikusen dasanan dagiti saksakada at kikitan atas na pantet kagaya iwan eswes mo dayta imam nakangirin latano at chacha ni Ilocano aglalo no nakainom matapay ti pag naamamitlo idumugdumug da santo agyat sa ang maniobra ay nagrambak aguya and ti cha-cha Ilocano. Apo kasang arod apo dagiti sumasalang Ilocano iti budbutaan talaga mga nagragsak kabuyaan aglalo no nabartagdan kasaunay apo iti wanusus dagiti imadan. Cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Lagui tadek lagui ni Ilocano. 180 at pusipus timpakat na ang maneho. Sa tanto akibin aring bola nga aglagto ay nagransak ang puno iti cha-cha Ilocano. Okay, let's say good evening. Kadagiti adito pala no. Pag-greet po ako kung na ni ating Desira. Kung katabiro ko ta. Desira nga.
Desiree. Yan, nakuha mo din yung greetings mo. Yan. Good evening, everyone. Kunana. And of course, Ernie De Guzman has joined. And Charity Lianes, kindly sing naman po yung favorite song ko. Kunana mo. And Cherilyn Gagala Simon says, watching from Hong Kong. Naimbag nga, naimabag mangiken mabuya kayo ti live. Kunana ta. And of course, nakita na tumapo kami nga mabasa. Damdama, padasin mo ulit. Ay, apa, simala mambad. Sika lang ya. Siya mo ta. Ay lulaw, nakamla mabaleng. Sobrang sakit tutuldulang mo. Maong kaka, kasi ni Lula. Ay, Lukot ring ubingay. Babagakin kaya. Kaliman, atras. Abante. Atras, abante. Aw, kunakong ka. Agtukan Lula. Okay, once again, wear your headsets karumat ng mga ganyo. Iti pintas, iti live, 84 na kituwaw. And of course, to Sir June, dato latanan. Wow. Good evening, sir. Yo, sir. The amazing duo. More power. More. Cha, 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 Ilocano. Cha, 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 Ilocano. Watching from Thailand. Cha, cha. This one goes out to Sir Bayani. Yan. Hello, Auntie Minda. To all Ramonians ako na lang yun. Sir June, para kayong kama dito. Don't look so sad. I know it's so hard, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that were burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. And of course, Clifford, good evening. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time for the good times. And I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you'll ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. So don't leave us, Sir June Dato. Lay your head upon my pillow.
close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft upon the window, and make believe you love me one more time for the good times. Ayan, actually, nag-scan na lang nga dago si title sa timin na iso et nga ang DJ song ayan kat kinanta kon kat hindi kargon I didn't mean anything like jay ibaga ni Sir June ito nga is it over kun no it's not actually mangrurugi pa lang so I know it's over. Lay your head upon my pillow kun na kaya nasuod agkapungan da kasi nga rod kat naimbag nga rabi tayo amin na po aglalo na kiti kachuchuntiin laeng and Raycard Bautista naglamuyot na boses yung karuba pa-request mo na Chichismosa ka man ang salamat kun na ikabil mo man Chichismosa tapno na kiti daddo mga Chichismosa kat mapasagitan manan with this piece and good evening to Orly Chismosa. Tagarkon request mo ti 7 inches ayan Renibog Tibiag watching here from Singapore. And of course, good evening to Manang Virginia Domingo and to all members of Four Decade Duo Production Incorporated. Ayan. Then Johnny Cruz Viloria and Maribel. Good evening kanya. Julie Bautista. And ladies Dumalyang Mariano watching and, from Abu Dhabi. God bless you both. Kita aman. Pati ni Kuyang Mutotay Clifford James Pastor. DJ Saudi. DJ Saudi Arabia. Good evening kanya kapalong. Kat sabi ko mata, maka-i-schedule kan. Di pa nagawit mo. Tapno da kadwamit to eh. What? Ngarud, para katikiti Chichismosa amo, liklikan nyo kung madating nga banag. Ngemuray no kasta, ay kat no, medyo pudno mo ti chismis. Kasi kung madating panag-asawa ni John Mark na mabiit, mabalbalin na ta. Ang penagalang ko. Ay, joke lang. Umalawad ka man na tandanang san iba ang yanan na sagrap mo balitan timpay sigurado no punuin no parpargo ingkani waragawag tibiyag ti makinbiyag ambum amin nagsisikog abalasan kentay karubam nga intaray ni kapitan di ka agpaudi no kasta titungtungan kasla si ka iti kalaingan chismosa kamanang chismosa kamanang agalwat ka lang no nagkuyog itidwan kunang matarelasyon dan chismosa kamanang agsardeng kaman ano sikat masalangad ingkan tumet pagtalikudan yala ka ba tingin nato lamok dito kupon balong Nag-electric phone ta mo madi mo iti nga ato lang mo electric fan iti babang ingat mo babang day tatakder mo saan ama pagtalkan nuwada ng egmon isaw sa mong takutsaram Samto ipadanon kadagiti maseknan nagalasta ugaling pag-aapain karubang taagsasanga at ilam ket alwadam uray din nakita kayang-kayang nga imustra isute talent mo tayak partwa ti istorya tunggal at dam mo at daka chismis mo chismosa ka man ang agawit ka man ingkan mangisaang ingkaginaw tinanganan chismosa ka man ang awan pa'y naubram nabisinan ka balay nun agururay pa'y tay lalabaan. And
Johnny Villoyer says here, pakigreet nga ni bagod ko, Joy, ken natay putod ko ni John Jake. Tayon Jake, yun John Jake dito. Despacito. Man nga Ilocano mga idol ano. From Hillary. Okay, dagiti kami Yes, apo. Lala. Okay, ni Kabagis Minda Almerol Sabado, asawa ni Dr. Adriano Sabado, ko na naimbag nga rabi yung amin, ang miyembro iti OFW. Yan Ken, FTD Hong Kong chapter ko na of course. Good evening. Chismo sa kama ng yandim na amamuan, ngatay gayem mo at damitin kabalay na. Chismo sa kama ng iwaras mo man, ngati kabalay na ket nila kay mo met gaya. Good evening to Raycard Bautista. Salamat ka Aruba ko na dito and nulipaten ka man mga idol pa-request ko na naman ni bigla mga pimartagan madi mo makita susiputan ading minda at data mo dito ay ko na ayan duada agtungtungtung da ni mana ko kini Kabagis Minda and dagiti tutong pa po kon online na laeng Lex sa Hidalgo. Gusto kong sumayaw from Singapore. Okay, do it ading ko. Isalam dito cellphone while you're wearing your headsets nga kunada. And Evangeline Villanueva Antonio nagmayat isala ko na Yulina. Kumusta DJ? Oh, Yulina Yarsha. DJ. DJ. June. Ayan, actually dati pintasen napintasen ta hantang nga masapulon ti umad adayon tapno mangganda ta. Dito kami lata apo kubumin and no ipalubos ni apo tantanin apo malpas dati ipatpatag dermi nga studio. Ayan, so once again we would like to thank the Four Decade Production Incorporated headed by Manang Darlington of Chicago, Illinois. Auntie Kathy Cabal Salvador of Hilo, Hawaii. Of course, ni Manang Virgie Domingo. Iti Canada. Sino ba? And Auntie Letlet Ponsonby of London. London. Yeah, and of course, my sister Felicia of Japan. And Manang Erlinda Flora. Good evening, Kenka. Nakita ka nag-online tayo from Quebec, Canada. Maisuna. Nanti Aileen? Eileen. Ay, da Erlinda tinagan na. Ay, so nga Aileen. When? Oh, ay na. alam mo. Apo, mo siya Iti, makikita. amok lang nagan na Aileen. Aileen lang. Ay, da Erlinda. Tinagan lang atunay da ita. Kahit, dakita doon pa apo nga nangiyawat iti donations na para iti panakaipat adarti home studio ti 4 Decade Duo. Agyaman kami apo. Kini ading Jeneline Rillera, ni Kuya Joseph Agtarap. Joseph Agtarap of Cabatuan, Isabela. So you don't have to be an OFW put up no mangtad. Kat may isang amin iso na kadagiti may ayomot nga dumdum nga ito. La, reshare labon mi manan. Dagdag guys. Nagiskan ka man. Ayan, from me is highly requested or namin ang nakitan. Good evening, Manong John Mark. Pa-shout out from Kingdom of Saudi Arabia po. Hello, May. Yan. May. Good evening, Manong June and John Mark. Pa-shout from KSA ko na naman. So, Kingdom Saudi. Yan. And Kingdom of UAE, Saudi Stephanie Arabia. Villanueva watching from Abu Dhabi ko na United and Arab Emirates. Hernandez Maria Isabel. Jeman Jeman 7 Seas. Karuba ko na. Prepare mo yung 7 Seas. Natin una, Rest Your Love, Wino 7 Rest Your Love pa lang. Okay, nakita tangamin nga dati okay, ani Kabsat Nelly Mariano, may samat na po kada kiti stakeholders si FDD. Okay, good evening kang ka. Ken i-greet na kano ni Evelyn Cristina Melda. Thanks ko na naniman ng Bati ko mo yung naji ko Rest Your Love. Okay, ket ulitan mi apo tagyaman kada kiti naayat apo. Sino pa tagay nang ni Manang Esther Calibuzo of Spain. Sino pa ba? Of course, di Barbaro ni Ay, baliktad na kan na. hostess ni Erwin. Ernie? Basta ni Luz Vin. Ayan, Luz V. Costes iti Maryland. Ayan, Wow. naibalikas kumulaang kata. Aramitig pa lang apong nga madama. Dahil sunata nga request na. A song called Utang Kano. Maipaay kano. Dahil nga, sa bali nga klase ti utang. Ay, han nga di kan tatang utang. Ang nga di kantata. At sa bali nga version ta dita. Kat, Okay. sabi ko mata magustuhan na ng tono. Mai-record to dita. Kat as requested, Karubay, here's something from the Bee Gees. A song called Rest Your Love on Me. Our version.
walked away. I've been watching you all evening with the teardrops in my eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was him, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. And of course, ni ating Joy, kabuyada ko na, hi Kuya, President, ko na, pakipog ko kami man, dito'y China. Si Si kami kami ni Tommy de la Cruz, kento'y, Dumo. ano mga ating mo Joy, nga napintas. Of course, napintas ka, Ali. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lovely face across the room. Now I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and at times like this I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. How long must I wait for the last rain to be, and the last chance to come? Had to think that I was born too soon. How long, honey, winter lover don't come? I was there when you left, just didn't know how to begin. Kenny Rogers, lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Wow, that's it. And nagdagsana naman po ang napakaraming messages. Ang hirap-hirap pasahin. Daitan, agtagargaran ko na ni Mano ko Felicia. And of course, dagiti hami apo nga mabasa tinagan na kat medyo magpasensya ta talaga mo apo nga napartak ngamin. Ayan, and good evening to David Julio of Rizal, Santiago City. Sulati ang mukti address na dito. Okay, Venus ating Venus ating good evening ka from Singapore. May sakadagiti admin City for the Keduaw and Myla Pantasya has joined. Sugar ko siya. Hi kuya, pakablao man dito'y Hong Kong. Idol ko kayo po na. Oh, thank you very much. Okay.
Ay, Alma, nagmayat, makapalikip din naglabas ko na. And of course, to our president, iti Hong Kong chapter for Decade Duo, ading Angie Rangwal, and as well as kadag iti tutong pay apong opisyales, dita, iti for Decade Duo Hong Kong chapter, ang tabayanan da kami dita, tatantali kami umayon. Damdam malawas sit, dita kami na. Tumayab kami. Tumayab kami, you're still dreaming. Yan, of coming back to your place, talaga mga nagpintastic pa sir di Hong Kong. Ngamin di dyan mga iparit ti ag-smoke. You can smoke anywhere. Nagadutin ko takil nga ashtray di dyan. When, anywhere. Basta dati makita mong streets at ashtray. Ang prohibited ti ag-smoke. Tapos nagpedyo na niya bago ka makatawid yun. When, Kung naka-stay ka, no green and Yan. Ngarod, kumansur ka ang balong iti as requested. Dijay, Ano? Seven Seas. Seven Seas. Ayan. Seven Seas. Awan dito yan. Ginti may isa. Sige, birugam. Kahit, okay, we have 150 viewers as of this moment. Thank you very much. Abo ka na kayo. And thank you kuya. Press lang nga press ni ading ko mga Joy. Ti panang bugkaw mo kanya ko na kadagiti dadumabay apong nga musikeros iti Interot Isabela, basta taga Isabela kag nanad ka Isabela, mangmanggod ka pa ba inti musika, please feel free to join Isabela United Artists. Ayan, sa kapot ti presidentita, sa mo ti butos data kaya't may apo nga mairehistro dati nga organization tapno umatidtog pay ken umadupay apo iti agtao dito Isabela nga recording artist. And of course iti pa nagsisinaranay apo iti papadang musikero. Dito ti pirmi apo nga ipagpagnami. Unity. Taka na yun nga iti musikero ko taga-apat ano tatuma. Ayan. Aditay katin tayo tatan. Agkakado amin nga musikero. Ngarod! Para kataga niya nag-request kasi Seven Seas. Good evening, ating Miles de Guzman Lanuza. Inal daw sikat mapanpanunod ko. Panipot pa'y datang nag-ambo. Kenny Rogers. Unay pa'y kasanata ng iyaw awan ko. Sikat at tagainip ko. Nagligaten di kasasaat takasken kaddan asawa Ngemjok meten mapawilan tuirik na Ket idin imanugutak asikaken siyak tay asara Ang muklatan nuanyat mapasama Mapantagay Seven Seas Tanan namin kaniayan Idatun ko to'y puso Bagiken kararuan Mapantagay Seven Seas Tagpapastad ragsak Riknang kenday to'y riknang Isudat nagsabat Good evening ating Angie. Naibag nga ken naragsak nga rabi tayo amin ko na Request naman natin Joy utang tadi na pinanggag Ladies and gentlemen, Kenny Rogers. Inganagano mata ama ilimata Tikanay na panagsinarak ka Bigis latan At dan makro ang mga nuwata makakita Ngayon nalalabas ba't iliw ko ka
Agrigaten ti kasasaan nakasket katan asawa ngem japneten mapawilan tuirik na ket idin ni manugutak asikaken siyak tay asara amuglat tanuan niya mapasama mapantajay seven seas tanan namin kaniyaya idatun ko to'y puso magiket kararwa mapantajay seven seas tagpapasta't ragsak rignam kentay to'y rignam isudat nagsabat mapantajay seven seas tagpapasta't ragsak rignam kentay to'y rignam isudat nagsabat. Okay, the piece was originally done by Gina T and revived by Kumar Aprilin Velasco. May sama lang po nga miyembro iti FTD, FTD, issue ako na kuma. And may sabi katigiti miyembros kung ano din ating Miles de Guzman, Lanusa, Villaverde, La Fuerte, Galincana, Esmeralda. Ano dyan last nga apelyado na ni ating Miles? Lanuza. La Furga. Gandang gabi manong President, pakabla man amin nga miyembros sa Isabela United Artists, especially mga co-officers natin at syempre ang mga anak ko dyan sa Villar, Takawayan City. Sila? Habibi, B-Boy, Bubi. B-Boy. At may bunso, Moni Martinez, Kenny, Papot Me, Jim. Ayan. Ano, Jim? Tatay ka. Agyaman manong President. Ayan. G. Hernando Vidal, dagitaman nga idol nagkaanas ko na Nick Bayawa, makapalagip, takan tayo tinaglabas. Okay, John Michael Melio, good evening. And of course, ni Manang ko Felicia. Adati request na tatay nga magkuha na si Beautiful girl. Beautiful girl manon, isumanon. Po Diyos ko, di lamang umadita nga Karamang sonata. mantiyoy, insa ng mag, hehehe. And of course, ating Bernalyn Michelle, nagmayata, agkarapatugtog dagita kansyon nyo kuya. Yan, Jai Station Station Me. Program Adaniw. tuwing 10 a.m. to 12 noon. Ken samsamiweng iti amyanan 3 to 4:30 p.m. Kuna na ni ating Bernalyn of DWDY. And of course, good evening, Auntie yan, Irene Flora. mabuyamet dita ating ko Roger Flora. Mabuyamet dita kuna naman. Okay, we would like to see no mabubuya ni kabsat ni Manang Eileen. And Father Romulo Bailon Jr. sa si Rai Poser mga June. And Daakman, dito parokya iti Alakapan, going back to Kabatuan on Tuesday. Shout out GM Crucifix, give to him. Request Take Me Out of the Dark by Gary V. Thanks po. Hope to see you soon again. God bless us all. Kuna ni Father Bailon. Okay, can Anjiragwal, clap, clap, clap. 1, And, 2, 3, 4, 5, 6, and of course, heart. Guna na ta. And ating Merla Belmoro Corpus, a shout from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Sino pa itagitoy? Okay. Susi Blanco. Good evening, Kenka, Kabsata, Rohel, Flora, ore madi ka muno, inauna ka, weno, inaudi ka ngam siyag, ngam kabuta Flora, dahil ta apo naglaka katandaanan because of Manang Eileen. Ayan, good evening. And Atinia Ramirez watching from Morocco. I'm Pangrabi. God bless. Karen Cristobal, Fernan, Cristina, and Ruben Suyat has joined. Eva Domingo Felipe, Marilyn Yadawa Covolo, watching from Wyoming. USA. Tatala Takasyan? ng kata Yoming. Wyoming. Yoming.
Yoming. Daytang ni Doming mabalin amin iti yoming ni tagtagain o kunanan sa mo dita. Doming, mabalin na amin. Amen. Doming. Ayan, special guest tayo po tatang rabi ni Mama Gustilo. Good evening. Lembang rabi iyo amin na po. Kaya, Ayan. Sige man, kablao man dagiti nakatune in watching us nga ta. una, kaplawa. kini Felicia Cereales. Ay, Apaw, nagadaw. Away, Una, gasim data ka beautiful in my eyes latati. beautiful girl. Ayun, Una beautiful. na. Ay, Oh my God. apo, ay. And Ang kabaw ating na ikaw. Janet Padua Duzon. Hi Kuya NJM from Israel. Pabati man Kuya. Sister Arlene. Arlene Salagado. Ken Marisa Tamayo. Tamayo. Ayan. Once again, good evening ka ating Janet. And thank you very much Kiti Rosary. Ngayon patulod mo. Uy, One. siya pala yun. Ayan, kat maawatam ko Father, nagadung amin, Father Bailon, maawatam ko nagadung amin tinangtid kanya ti crucifix and rosaries. So, to be fair, iduldulin mi apo amin di altaran, ayan. And Wildflower is highly requested. Nga, matagal ko nang hindi kinantayan nung panahon pa ng kopong-kopong. Saan ba yan? Matagal ko nang hindi kinanta as in kasi She's a child. wala na sa repertoire namin. Oh. And Rose V, Maur, Madul, good evening po. Watching here in Singapore. Singapore. And other Nagaduda. greetings when Papabamba yan. Fiesta Ronnie. Naimbag rabi iyo apo watching and listening here at Taiwan. At Taiwan. Yan. Fernan, miracle na lang po kung ano naman ni Fernan mo again. Miracle again. Unang tama, today request ni Ate Fel, tapakan og tampo. Hindi ka muna sino tipagititikaran na data beautiful girl. Garud, as requested. Here's something from Mr. Songwriter. Apo, umuti. O magtimpla kapi kanyatan. Okay. Malpas sa tayo timplak. Sige. Sika, muna na. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you had opened the door. I knew that I'd love again after a long, long while. I'd love again. You said hello, and I turned to go, but something in your eyes left my heart beating so. I just knew that I'd love again after a long, long while. I loved again. It was destiny's game when love finally came on. I rushed in line only to find that you were gone. Wherever you are, Pero sika. I fear that I might have lost you forever, like a song in the night. I just knew that I'd loved again after a long, long while. I loved again. It was destiny's game when love finally came on. I rushed in line only to find that you were gone. Beautiful girls, I'll search out for you till all of your loveliness and my heart's gone true. You've made me love again after a long, long while. I'd love again, and I'm glad that is
And of course, Karubab, don't fail to like and share our video. Tapno, mas at-ato tayo manan apo dito. Kan mas nagulgulo manan apo, di man nagbasa mi ti messages. But anyway, mas apol-apo nga i-like and share yo. Tapno, adayo pa, iti pakadanunan tayo. Kan adayo tayo pa, apo nga kakaruba dito itata. Ayan na. Tususan tabula, good evening, Kong Yang. Ayan. Dagiti maabutag lang apo ti messages natin mabaling ko nga basaan ta nagrigat apo ti thread back. So Tinay Kabael de la Cruz, beautiful girl, Delia de la Cruz. Ayan mon kuno na. Watching here from Hong Kong kuno naman ni May pa-shout out naman manong ken ating JM agyamanak kuno na. Just Brand Ballesteros na imbang rabiyo kata kayo amin kablawak man Kuya June family Maron Jaya Bugarin Pangasinan ken dagiti pamilya ka Ballesteros family of Karosukan Sur. Thanks po. God bless ko na. Susie Blanco says here, wow. And Cesar J. Kabumay Bayawa. Good evening, Manong. Jayman Agkabaw Man. Mary Jane ng Santiago City. Idol ko po kayo ni Kuya JM ko na Agkabaw Mary Jane. Jayman. Agkabaw. Okay. We will do that in a little later. Okay, Judith Casanova Tolayas just joined. Princess Ravi Rain watching from Hong Kong. Neneng Balubar Alvaro Roque kuno na toy watching from Singapore. Ayan. So kada kiti dadumas apo, dadumas as in others. Daduma pa apo nga pangablaaw, suplyan na may tamtama apo. And for the meantime, awo mo ni Amak isong let me do this piece for everyone. Gor kata kita man iti kanta apo awumutan niya magan partakang balong. So, umutan. Partakang balong tatama sa second voice, awan si second voice na dito yung sonatak. Yan, thank you very much. Ayan. Here's something from Tommy Xiao. Para apo kadagiti tao nga mabalinting kasanggiran. Maaasahan natin in all aspects nga kunada. Mabalintay yung utangan. Dito sa natang para kanya na. Isagot yung apo katakwada. So, itype yung apo tinaganda to'y. No, sinuman ti kayo nga pag-editikaran. Nating nga sanata, count on you. And, dagiti ito mga request. Tandama may kansyonan. When I think like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are, I cry these tears Tagasin na talaga. on our own. We've been so far, we've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I stared at these walls before, and they made me blue. All alone in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when.
If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do, long as it's close to you. Whoa, whoa. Pa-shout out naman, EJ Balay, ading madamadang adumdumeng. Thank you, kuna niya. Manang Virginia Domingo, ngam din naman impagamanin tinagnagan dagiti kakabsanan, tapno na parpartang Pa-shout out naman po sa mga staff ng mga Blue Water. Ano? Yes, good Jockey evening. Montenegro Reyes. Hello, ating RJ, kuna naman ng Virgin. And of course, once again, to all members of FDD PI, yan, sa aming production, thank you very much, Abu, for making us great. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you every time. Troubled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Ito na inayon din yung boses ko. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Oh, datang tapos isanata by Tommy Xiao, and it's called Count on You. And please, ore paabutin tayo mamasit iti 300, 289 ni ayan. So please do like and share our videos. Tapno dire-diretso apo iti live show mi dito Facebook. Ayan kat apo batik-bat amuno sino man iti basahin ko kung nagkatubot na tambakan tamanan iti messages. Ayan. Aldrin Lacasandile. Lacasandile. Mga idol ko na naman. Ayan. And Abet Lopez. Saley Tot. Whatever is that. Okay, and Elvira Cabucana says here, makapaikat banog kayo ading tasonata. Oh, thank you very much. Apo keng kagat. Tapno apo maikat nga lalalo ti banog yo. Kaya't naman apo dito yung kita umarot nga ado ti agi share. Man ti makikita mi. Okay, Bong Aquino Carion na imbag nga rabi iyo. Apo nga naglaing kayo nga talaga. Pwede mo mag-request ng theme song ni Apong ko as a Bed of Roses. Thank you po na naman. Nga Roda, may sabi ka digiti request earlier. Isang code. Depth. Okay. Depth. Kailangan depth. Kung ano yung depth. Nga Rod. Utang. Depth. Hindi makapik ka pa. Kaya dakon. Ulit! Palpak! Wala, sumali ka na. Tayo, teleser-ser mo. Nga punchline. Nabayad akon, tayo utang pon.
Mabalin ko man mangalan, imbag lang ay nagtintinagan, Pasray inakilim mengan, tansaan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan. bangko ti kang runaan, nagkaratot ag pautang. Ay nagimas ti o, Naraman na mo. ay nagimas ti o, Padaso. ay nagimas ti o. Ayan na. We have Utang, jay 300 bangko. viewers. Thank you very much. Nova City bu, Oh, natakanya mo. Nova City bu, Oh. Nova City bu, lubasit met porsyento. Ayan. Kaya't napayagsal, kaya't napayagsal, kaya't napayagsal, dati alahasyon. Amin tayo umot, amin tayo umot, amin tayo umot, tangin jay bangko. Nabayad akon, tayo tangkon, mabalin ko man mangalan. Ibag lang ay nagtintinagan, pasaray inakilemengan. Tansaan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan, nagkaratot ag pautang. Tay ko marikit po, Ay. tay ko marikit po, tay ko marikit po. Milan jay bangko, inkantomet agpar, inkantomet agpar, inkantomet agpar. Rilis no kayat mo, alwadam day taap, alwadam day taap, Sa bunog. alwadam day taap. Lication form mo, yoy bili mo yung amin tayo umot, amin tayo umot, Dapat tayo sungod na amin to. tayo umot, tangin jay bangko. Ayan, pampansin niyo mo siguro dito sa kung kakara mo. But I would like to introduce to you our former mayor, Sir Fred and Ma'am Edith. Ayan, if you're watching, good evening to both of you. And thank you very much for this tasa. Ayan, 50th anniversary yun sa dito eh. Nabayad akon, tayo tangkon, mabalin ko man mangalan. Imbag lang ay nakintingnagan, pasaray inakilemengan. Tansaan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan, nagkaratot ag pautang. Bangko ti kang runaan, nagkaratot ag pautang. Diretso Sonata Carva with this space baby kinineneng may sakadagiti kalatakan apo itatang sonata itikas kasaran by the four the duo. Nagbaliwen ti panawen ni Bibi ken ni Neneng, sa balin nagnaganda, nagrigat paya balik senin, pati lang ken ugali jakun na matarosanen, awanen ni Ilokanan nga amamukki diya panawen. Ay awanen day di narumpi, ano umiser mapagbingi, at ay balasang anadamili, kalaysan tupay sang tumakuti. Ay awanen tin kamisala, tababaketen taditwitenga, dagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen ti maisala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. Okay, to our 397 viewers, thank you very much. Kas na election lang dahil tabalong mabalin mo nga nayunan. Laka. What? Nagbaliwen ti panawen ni Bibi ken ni Neneng, sa balin la dawanda, luwag kawesda, kinurang tela, pati bantay iparangda, awan ti prenot pag-aakda, awanen ni Ilocana, nga ang mamukki di yun Wow, una. special mention apo. Manang awin tita Elvira Dakanay apo tatala nga nakita nga nag-online. So far iso apo iti
kaubingan iti aming FDD stakeholders. Good evening kayong kakat. Kaya po tatakalaang nga nakita nga nag-online. Once again, good evening from the kadagiti kapadpadang nga stakeholders for the Kido. Dito ni Manang Virgie, ni Bayaw Joseph, ni Manang Kofel, ni Manang Darlene, and of course, sino pa ya? Aduda pa and ayan, makibatang kalatakadakwada. And thank you very much na nakita na kamalang online. Balong, itultulit na sumalang. Sala, intarayda, anusan minti pagpaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awalan, tingkam isala, tababaketen, kadito'y tenga, tagitin neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awalan, tima isala, intarayda, anusan minti pagpaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awalan, kamisala, tababaketen, tadito'y tenga, dagitin neneng, nagpukauda, ginuyuda, ay awanan, ti maisala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. And so, hello Basang. Basang Virgie, madama ti trabaho ngem, kinikin sikat ko na naman ng LV. I love it ko na naman ng Virgie. Miss Virginia Domingo, ayan nga ag-celebrate iti birthday na, ag-debut into November. Advance happy birthday kay ka manang Virgie. Kaputa advance ti inka pa nagpa-reserve iti date nga panagkansyon mi dita Bagnos Aurora, isong advance birthday greetings mi kay ka. Ayan, once again, manang Aileen Flora, good evening. To Iris de los Reyes, pakikablao man apo, jay Hong Kong, dagiti padak nga, nakariing pailaang, especially sa Rate family. Ayan, good evening kata kayo. And Feliz Sabado has joined, naganas ti nga itikla-tiklay ko na apo, rabi imutan buyout. It's 10:18 in the evening, and you're still with your Manong June Seriales. And John Mark Pastor. Dito lang apo, nakurapay ang ayan, Chacha Balse may alata ko na ni Manang Aileen. Manong ko po, nakachinelas ni Manong Lito, baka goyo din da jay ko. And Lynn Ventura, ayan, Hi Norman at LV. Here of ano ta? VMUF Yan, in Santa Carlos City, Pangasinan. Yan, Ano naman? VMUF siguro VMUS is beautiful men in uniform of Pangasinan. Actually, we have no idea what is VMUF and paki-explain. Anyway, Jan Kaloy says Shout out to Ilamos family. family. Ayan, good evening. Ricard. Diyaman 70s. On Alpaso, the 70s ang tatay. kadumdum nga. Mati baka nagpakon na lang. Online na lang. Okay. Once again, please do like and share our videos. Ayan, kimapsot iso nga mabati viewers. Iso mamatik la unay nga iti agdingding ano nabigsata agat adudamot apo no nagkibalteng iti kwatan iti signal tan ay ag-offline na gintuman. Leonard Agkawili, pa-shout out from Riyadh. Ruel Benavides Arpilla, manong Jeman kiniwar kunana. Pagbigyan taman dati kiniwar. Sige man, takiwaran taman tata dagitoy adatoy tata. Where can I find that? Oh my God. Ilocano version. Kiniwar is the kiniwar. Okay. Kada kiti nga road napadpadas nan iti nagmanmaneho apo iti jeep wenno anyaman nga pangpasada kas kuma iti van, pedicab, bisikleta, patuki. May paikad na kanyo dito yung sonata. Our version of the song. Hello, Jackie Montenegro Reyes. Shout out naman po, sabi niya. Minsan nga daw nagbiyahe at jay sentro, katilugan ko jeep apang pas
may sango, amano jay balasang nagyan abay ko. May ayo akman iti imbalikas na kalanglang akanang ni Robin Padilla. Isem kung man ket na'y salsalumina, tain kumpara nating artista. Magustuak man dayti nga ading tauray mga natsuk makaikat nagtibanog, tila di kaya't tano iprenog, maisayo metem dito'y saklot ko. Anya ket din nga eletnan, idi at danatangken ngay na nagamatan, ket jak meten amalisyan, ramay ti balasang akiwan. Idindadandani kami makadanon, panagikambyo, makigitgitan kaniyakon, uray lating magderte adito'y saklukon, tay sumetan piman, tinda ikambyo. Nakabatangak, iwag a passenger, panagchansing nake, nadawel, irespeto latatamuk a barbaren, at ipasahes na ket dagdakel. Magustuak man dayti nga adi, tauray mga natsuk makaikat nagtibanog, tila di kaya't tano iprenog, maisayo meten dito'y saklot ko. Anya ket din nga alag na, idi at danatangken ngay na nagamatan, ket jak meten amalisyan, ramay ti balasang akiwar, ramay ti balasang akiwar, ramay ti balasang akiwar, ramay ti balasang akiwar. As requested, Sanko Old Kiniwar by the Four Decade Duo. Kaya sumala tayo amin, Tichacha Carlo ba? Can I take a rest? Pangkalang tabako. Nagpasya rejay downtown, Talagang abimano ah. adan na sabat ko abalasang, kinid dayak itikan nigit, imisem nakasamsam Victoria tinagan ko kinunana, inarem ko ni Victoria iti nabayag, nupay kasta tibanag na inanusak, ket dimteng ti aldaw napalaos iti ragsak ko ni Victoria, naklon nantoy ayat ko. When naganas tunggal aldaw nga aglabas, tunggal ladak ni Victoria iti denak,
Gemalas ti amin amalas, inangaunak ni gasa, ididimteng ti maysa pasama. Idi na panak nagpasya rejoy balaydan, ni tatang na ti inak nakasarita. Ay barok pasinsyakan. Nasakit tinakem ko itinapasamak, ket napanak naginom iti arak. Tigasat ko sinang sangitak, taawanen ti liwliwak ni Victoria, ket awanen iti denna. Naglabas ti aldaw bulan kentawen, nadamag ko ani Victoria simbang peten. Dagus ko asinarungkaran, mailiwag unay kenkwanan, ngem at damit ti ubing akadwanan. Ay. Ket di ta tinagpatenggaan, daytoy kanta ti istorya, may panggep ken ayan. Tanagsublin ti liwliwak ni Victoria Sinobliana, nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Okay. Tuloy tayo lahat na. Ori ng broadcast interrupted dyan sa mga lugar. Dayawag man, di kinalain mo agparpar mo. Tay, di lang kalman mo. Dagos mo ngeten, ngayon bagata ayan mo. Idin tuta jak pa'y unay, amoy kakatadao. Di ka man manar sa iyo, manursulisog uwading ko. Tamakarik na agkadagita buladas mo. Tataytay ko lang, asyak tipit-pitik ka pusong. Nuwi di lang kalman nakita ka magkakaapay mo. Kape. Dakay ababai fuera de los buenos. Agaya kayo inaangaw, inuulbo. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay-ayo, pangararcho, ngem pasig na ulbo. Dakay ababai nahilig kay kipaspasaran. Pagkang ang awan niyo tinagan ni ayan. Ayakan niyo lata ag mamati at mamaya. Kastay ban ni ito at taapan na at damit sumigba. Buti babai ket agray-rayo pailae. Nagagat na isang ken natwantak ne. Ngem no makakita da ti lalaki nga napungka. Insaot insarita nga isuksukan na ka. Dakay ababai fuera de los buenos. Ayat kayo inaangaw, inuulbod. Tay pagsasao, ako rin di kurumbog. Pangay-ayo, pangar-archo, ngem pasig nga ulbod.
Okay, for those who are experiencing broadcast interruptions, ladies and gentlemen, please do reset your cell phones. Ayan, pumanaw kayo lang po, di dyan pagbibuyan nyo, and then come back. Partakan nyo teksubli and ma-refresh no ka apo ti memory na dito cellphone nyo. Ngam dito, ayan may apo, diretso iti broadcast me. Ayan, dito lang ayan nyo apo. Pangay ayo pangararcho ngem pasig nga ulbo. Pangay ayo pangararcho ngem pasig nga ulbo. Ayan, ket papati naman po atak nga ni Janice kanana ni Michael Fuentazilla Miana of Taiwan. Model Juan says, I just joined. Ayan. Napuputol ko na naman yung manang ko. Ayan, okay na siguro kasi malayo na tinakbo ng ating mga messages. Ayan. Hindi, nagado. Ayan, ang dami. So, kasto lang po, tapno maliklikan tayo, di pa nagputad. Yung unay message kanyag, no, kasi nga live kami. Ta, mampabuntog, kasi na magkadagiti messages yun dito. Sa kaysa lang po, agisend hang kayo unay at tutungtong nito itapno ay supay apo nga ipapartak iti ko kami. Ayan, in mute ko lang nga ro dito Isabela United Artist agparparang lata dito messages dito. Ayan, dagi dati agkakanayon. Ayan. Okay, nota kasi apo if you're experiencing broadcast interruptions, maminsan lang, pero no, agulit-ulit ay dito yamin na po ti problema. And we have 384 viewers as of this moment. Thank you very much for watching. And Livy Lim Umipig, follow po watching from Hong Kong. Patata ating view na ni Manong ko nga Felicia. Naayangin, signal mo Manang Virgie ko na naman. Ni Bayaw Joseph. Ayan, and ating Lina Balyaceros, hello Manang Feli, and cousin Venus kunana. Cousin Sindagayam because came from Pangasinan nga agpadpada. Ngarod apo Sa nag-request nilang arak tatay. Arak, ato din nag-request si Arak. Tatay pay nga to ngarod ajay ko. Tatay pero grugi. So ulitin tangor ti ag-broadcast. Bueno. Okay, we will do that in a little later after this piece. Now, here's something from the Four Decade Duo. May sa apo kadagiti kay ayo nga salaan dagiti babaga dito puro 4 Ramon Isabela. At ay sunarang na po 1 tweet. Ay naadin ko numarik na malakumak, tirik-rik na ita nga agdamak, nga bayag gidin na pagpagapon ka, imaag kan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ka nagsabat, agkat bakit ba unay do'y tiriknag, imat matsyupay do'y di panagnag, tapno mapansin wapo do'y langak. Ay naadin ko numarik na malakumak, tirik-rik na ita nga agdamak, nga bayag gidin na pagpagwapon ka, may maagkan sa tadi ka makadlaw. Tweet, ay palso-palsuit, ayat ko anasamit, ken adin ko atumutwit-twit. Adin ko, awan neten patong mo, tabaran dilyas na apgesan adin ko. And of course, first time yung may kadwa nga makita mi naman ng Esther Calibuso. So, good evening kay kama ng Esther. Kaya ulitin mi, December 28 ta. Tirik-rik na ita nga At switch na ka talaga. Nabayag gidin na pagpagapon ka, yan maakan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat, agkat bakit ba unay do'y tiriknag, imat matsyupay do'y di panagnag, tapno mapansin wapo do'y langak. Tweet, ay palso-palsuit, ayat ko ano
nasamit ken ading ku tumutwit-twit. O ading ku awan metten patong mo tabarang dilias na apgesan ading ku. Twit-twit ay palsu-palsuit ayat ku nasamit ken ading ku tumutwit-twit. O ading ku awan metten patong mo tabarang dilias na apgesan ading ku. O ading ku awan metten patong mo tabarang dilias na apgesan ading ku. December 27 and 28 kano ti schedule mi apo sa Jai Smart Gonzaga Cagayan. Apang kami kano agpuros apo iti Dokyang. Di Jai. Dokyang nga para kini John Mark. Sana kantaan iti kastoy. Si kamu, les to ka nga talaga. Okay, once again, apang kami to Jai Smart Gonzaga Cagayan. Tano kansyon, ito tayo nga sonata ni Jai. Mati, nababa. Ayan. Once again, umay kami to Jai Smart Gonzaga Cagayan. Tano kansyon, ito tayo sonata. Oy, paulit-ulit mandong. Rain gently falls whenever we say goodnight, falling like when you're out of sight. Rain follows me even in my bed, and rain is the tears that I send. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. But I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody else your heart. It can never be mine. Apo siguro dito yung apo ti mauting kasonata may tatangarabi pirmi mo nga kumapkapsutan ti internet min kat siguro at unay ta gusto sardo ti department. Anyway, thank you very much for being with us, and this has been your Manong June Sarialas together with John Mark Pastor. yan, katata kami tumanin apo iti kasi mo lang nga oras di mi lang amo nanyang aldaw. Bigla ang tulatan. One. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. But I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. Be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. But I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. Somebody owns your heart. It can never be mine. Ayan, sir, very much po kaya nagtalinaan nga
Kakaasi kami lang po nga apa iti Globe Communications Incorporated Philippines.com na nabundog apo iti connection me kanayon akno tawag tapno iyapan da apo ti umno nga baybayada me nga barbareng apo mapaganda nga request ko katakwada we are paying 10 Mbps. Ayan, per seconds nga may tirumrumar apo tata as of this moment is only 500 kilobytes lang apo nagbaba iti rumrumar makikita mi apo dito yung monitor me hanya umno apo dito babayadan me iti Globe. Ayan, anyway akikita tayo man next week siguro or this coming weekends para matkadigajaya taga North America, basta north part iti America and Hawaii. So once again, thank you very much and God bless everyone. Thank you very much, apo kada kayo amen. Agpakata kamot abalong. Thank you very much. Ayan. Good night, everyone. God bless.